guys, welcome back to my YouTube channel. Di channelnya Naira Oliara Ramadhani. Iya, masuk. Ada apa? Saya mau beli squishy. Silahkan masuk. Iya. Mau lihat robotnya nggak? Nggak usah, aku Mau beli aja? Iya. Squishy-nya banyak, lagi stok banyak. Ada diskon Di nggak? sini ada yang gede. Kalau misalnya beli yang gede dapat diskon ini 2. Oke, makasih. Beli yang mana ya? Bingung. Kamu banyak mau sekali. beli yang mana? Ini ada yang gede bagus loh. Wah, ini slow banget. ini bagus nih, slow. Tuh. Oh iya, ini aku mau deh satu yang ini. Bentar ya, saya ambil shopping bag-nya dulu. Oke, ini dia shopping bag-nya. Terima kasih. Iya, sama-sama. Ya. Oh, ini tadilah. Wah, slow kali ya. Soft kan? Iya. Di sini itu banyak. Di sini juga ada yang ultra milk. Wow, besar. Tapi adik aku sayang tidak mau yang begitu. Untuk kamu aja. Ini bagus loh tuh. Slow Allahu Akbar. banget. Oke. Ini dia ada gambar sapinya ya. Di sini juga ada tuh susu full cream. Ini ada Ada 2 diskonnya ya. nggak? Kalau yang ini diskonnya cuma 10%. Oke. Tapi lumayan juga nih guys, enak banget nih dipegang. Aku mau deh. Mau yang mana lagi? Lucu kali, ada bacaan Nairanya. Wah, bagus. Tapi kok ini bagian yang tipis ya? Kalau bagian yang tipis ada di sini. Oke. Wih, ini kayak gambar badan sapi gitu ya. Iya, ini ada cow. Mana ya? Ini pun ada juga seperti ini. Ini bagus ya. Tuh, ini yang super mie biru. Sini juga ada yang kayak bentuk guling. Mau ini. Tuh, bagus ya. Iya. Bagus-bagus semua. Ini udah banyak. Indomie. Kamu mau beli Indomie? Iya, tapi bingung ada 2. Tapi mau yang mana ya? Yang besar aja deh. Nih, ini soft tapi bentuknya beda sendiri tahu daripada super intermie atau super mie yang lain. Mungkin ada. Nih. Ya? Ini bentuknya beda sendiri, Oh tapi my soft. God. Softnya pakai banget sih. Tapi aku ini tuh lumayan, tapi ini juga cantik ya kan, kayak gambar kepala sopa. Iya. Apa lagi Ini ya? nih bisa dapat diskon loh, Berapa persen? 50%. Nah, aku mau yang ini mana tahu untuk apa kan ini. Enggak bisa di skip begitu. Iya. Nah, apa lagi ya? Oke, ini diskonnya. Diskonnya itu bukan potongan harga tetapi squishy, dapat ini sama ini aja. Karena sama-sama sapi. Iya. Ini cow ini artinya sapi, guys. Ini juga sapi, ultra milk. Cuman satu nih, sapi yang mininya. Nggak ada lagi. Sebenarnya tadi ininya tuh diskonnya udah ada 2, tapi ini satu gara-gara satunya itu udah digunting. Udah ya. Wah, banyak banget ya. Iya, saya memborong. Mana tahu ada yang suka. Tinggal saudara. segini, guys. Dan Tuh. saya mau ambil segini aja. Dan saya mau bayar. Oke, di sini tinggal 4. Oke, silahkan kasirnya ada di sana.